Jotono hai no hai ani channel lamshogo. Norok thanai ani blog rogo norok nukbai kena ani bwsai ani bwkrajak ani bwkrate ani baba ang bai phai malai phaimani te ano tubai phaimani ani parawo takhona ani o parawo no khojom pujolawa thangjagiako Anorno kok share khaina bagai se phayo that bri rok kaijak pai hangkai bri rok ni life pura no changing ei thango heda hangkai baksa ni hangka to change ingya but maximum bri rok ni life kaijakma pore changing go sorry background no buini khorang kisa disturb khai dongha ang sana nai ma kai se kaijak pai khang no buri rok ni life totally change ngai thango buri rok nijini achai mani thai nijini borok nijini buma bufa nijini relatives chot no ya karei bwsai ni logi ma thango abo to again chimi choli tong mani ba abo amte nyumango ngai norok bwsai mano jani video naine rok norok sai mano ani ma kari kha ngai parawo ani baba simin no tongo te ani bai khorok sa te ani dara khorok nei tongo borok jotono agortola tongbayo mongni family te bongni job ni bagai borok agortola o matongo angkai ani simse job krai abon bagai ang ani babu bai tong mani parawo ang ani babu no nai tong mani ta angkai babu bo ano nai kha class 6 ni simi bo ano nai kha aguliwo class 12 jora ang bobai no toro angkai abono jirani simi ang babu bai tong mani babu bo ano no nai mani because baba ni bini retirement ni yagulo si bo ang bai tong payo bini job tong pro hongkai to bo haksal mang sma tong yo hongkate alka bini basarok bai khe bo asung ma tong ya ang bai ma tong ka angka so bo ano no bisi hamza ku bo ngai tabu kaijakma ni yagulo tamo ngkhang kai ang to thana nangka ani nogya kari ani baba no yakarei ani bwsai ni nogo ang hamjak thangbai ka hangka no bono tlangkha dada ngai bos tongai kha but boaro bo tong manya pu tamni hangkai nok bagor tolawo tongnani muchung jaklia boyos bong thangka ngai agor tolawo ayang dada songni to ayang angko oboi nogor bukha ngai babo kisa besher haing jago gabon bagi bo sajong bo tong thokja ge amte heta ngai bini kok ngai bo para no tong nam chungu amu bo ang bai ngai ang to kaijak paikha ngai tabu yang ang tabu kaisa tei kacharo amte haing tong hata tei kacharo tong ma haima tong jakha ayang ke bo bwsai ote kaisa kok ang norong no sanani pogoi tongo hangrai dino no ani bwsai hingke nogo ma thangka because bini yong bwrui sori ekdom hamya bisna o kalaijak bon bini hamya badi jak bohabon bagai bo phat ma thangka nainani bagai gabon bagai boke para thangjak no kai taka bo thangjak gabon no ang to yangon no tongko kai bufur phainai hini no sungom mane kok kol khaigang kaita bufur phainai hini mangno sungjago ke angyango baba no saka baba ma thangsinai bile hini hangkai baba sao tiksa tonga di hini nai hangkai olo kai sao ang tong sima unggola goro
nungkari ke tong thogya kabna mong musung amte hairo kone shaw hingga no ang tam khaya ang palamay ang thang norok kabang ma sunggu yong ke sabay tong parawo an baba sabay tong haida an baba kumoy bay tong go kumoy muragay tong bono hingga haipan babang zaya kumoy bay tong na musung zaya bo ang bay simin tong na musung po hingga abono tabuk kaisa problem ang tam khaine because ang wansuk mani kaijakpa kuno kaisa khaya ne na income lama hangkai ang aro waisa sengi matong hangkai ang tam khaine khaya ang saisi malia ang tam khaine khaya ang kunchap mani an life tam khaine kaisa jaga tong hangke stable ke tong manani hangkai kaya jaga tong wine ang oro tam khaine abo wan sungna ni hai diba angkaya abono ngabo na ngamti khaime yang dong kha angkai washa wushuke ani bokrok got amsake anger kai thango that ang oro butong na musungya aro butong na musungya ngai thango ekdom depressed haima tong saijung ang afroke ang ke wai kok sana musungya ngai thango ngai ngai emne ani basai sajang no oro baba bai tongna ke batong de nai but bo saba no bobo waisa wushu kai tam ne bobo saijung no ngai thang bularo because bonok tang kha emon jaga tongkha emon jaga tang kha anok gana gini bini relatives rok ke sikre haksal mang tong mai khata tamo gana hangka just a school chimi sigana ngai bora saijung tongna ni nok khungsa rubber bagan bisingo bobo kisa tam jani haing jago hangkai phone khai sauta horong kai kisa ungko kirima hayangu kaban bagai bo phone khai no muktri rok layo bini hangkai angkai ang wan suka omtike bahai ke jalai nai ayang ke bo saijung yang ke bo saijung ya phano se muruk nai tongoi bo se bo tong maya angkri ke amde hai kyang abono angkun phan chaimali ani bokrok kisa phano kam khailia angtam khainai khai angkun chaimalia gabon norok ni thani problem ni solution rok tong hang please comment khai sabai di angtam khainai because obo ani ang bai singai tong obo baba ni emotion baba ni cost rok ang nugui tong ga ayang te khoroksa ani basai hinjang nai bini bo problem ang nugui tong ngai ang sai mali ang tam khainai oro so please norok kisa comment khai sabai di jara experience omte hai ngai tam khaima cha baksa sao nung nini ngko bai tong man yada nin babu bai nya tong man yada ni kumunya tu bai phai di ro khane nai bo phai me ya oro bini kun samung kare ayang go no bini samung gai boro hangang kun samung kare jak hanyo chok asogi ma tong ma hai ma tong jagu ngai ang hangai samung khai ma no rang phayo bini rubber rok rana nango amte hai rok ta ngai abo nang palama yang dongkha so please norok comment khai sabai di tam khaine ang ngai
no ang norok ni comment ni wait khai tongo norok ni comment ang porinai so please comment khai bai di angkai o video no ang oron pairishwan hambai jotono no